fragile. J'errais au bois, portant des fleurs. Lors de ma course, je me suis, en passant, penché sur une source qui cache un bosquet d'ombre où jouent parfois des fans, et j'ai bu son azur. Puis, elle a dit, « Enfin, tu prends dans tes deux mains mes étoiles mandaubes pour qu'un peu de mon âme brille à ton luth propre et que ta joie se mêle au rire singulier de la bacchante qui te suit dans les alliés. Solitaire, tu sais entendre ma voix douce. Tu comprends la pitié des feuilles sur la mousse. Toute ta simplesse s'ouvre au roucoulis que frissonne en mourant la brise au cœur des lys. Les cities t'ont dit les odes aurorées, dont tremble l'ombre. Mais tes roses déchirées par le ronce aux doigts noirs, pose-les près de moi. Je veux, puisque tu viens me boire mon émoi, te confier tout bas mon amoureuse vie. Le baiser brille au bout de mes flambes ravies. Le chant des loriots me veille quand je dors, puis un satyre même, et sur le sable d'or, ses pieds nus ont laissé d'éclatantes empreintes. La flûte dont il joue, c'est les cadences saintes qui berçaient les bergers d'Arcadie autrefois. C'est le matin qu'il chante, et les vierges du bois, par d'étroites et verdoyantes avenues, ses accords charmés, accourent toutes nues et dansent sur mes bords, dans la rosée, au son de son pipeau d'amour d'où sourdent les chansons. Tu l'entendras. Il dort dans les fleurs. Sa démesure, un gave d'eau blondon de pur les fleurs, et le néflier bleu l'abrite comme un toit. Vite, dans ce fourré de menthe, cache-toi. J'ai d'un clapotis clair interrompu le somme, et son réveil tressaille au bord des roses. Vois. L'étain déjà salue sa radieuse voix. Tu pourras répéter son évangile aux âmes.